Ég var orðin þreytt starfi sem ég var í á þeim tíma. Var ekki nægilega áskorun fyrir mig. Og mér langaði að fá eitthvað meira. Ég vissi að það væri annaðhvort að hætta á þeim stað eða þá að fara í nám. Svo fæ ég bara símhringingu eftir ár í náminu og boðin flott staða sem forstöðumaður hjá Icelandair Hotels. Og ég ákvað að kýla á vegna þess að ég vissi að ég væri raun og veru alveg að vera tilbúin eða tilbúin að takast á við það áskorun og námið svo sannarlega hjálpaði mér og gaf mér sjálfstraust til að vita það að ég væri tilbúin að takast á við það starf.